Bisi brumni hai kheno haste gwnangwi Saraswati mwtai palailaio. Abo hai kheno tini January talni 26 salmari Lukuraida salono hasteni rwngswrwngnairokbo hohom dodom khe Saraswati mwtai palailaikha. Bubagrakhor Indranogorni Maharaja Bir Bikram Welfare Society hostelni rwngswrwngnairok khatong khaja khe tongthoklaiwi Saraswati mwtai palailaimani nukjakha. O mothano naikolwi tongnai borom gwnangjwk Shibani Debbarma motha songchajakmani laibuma khurchakha Saraswati mwtaini salo. Bini hostelo agi drop out student rokno naikinini bisingtwi rwng phwrwngjago, phiya tabuk drop out student rokno narwkliya. Rwngnogo poriwi tongnai rokno simi hostelo tonwi porijago hwnwi sakha. Swrangjatini haba nokni phaisingtwi hinkhe chwng tabuk phai sokphaijak Maharaja Bir Bikram Welfare Society o. Hinkhe chwng tabuk oro nugwi mankha Saraswati mwtai palailai tonglaio. Hinkhe chwng chini bwskango ma'am tongo, oroni tangphakjak, chwng bini khuktwi kisa khwnai nailaino. Hinkhe ma'am, o Maharaja Bir Bikram Welfare Society omo buphuru simi khulukjakha ba songchajakha, tei omoni naharmung tamo kisa sai khna rwdi. Ang hambai Swrangjati naitongnai tei jotono sanja kaham tini no jora kaham salo. Ano bo songchajakmani 2008 o songchajakmani, oboni registration tongmani 2004 o, hinkhe aboni pore chwng obono suru khaikha just 25 jona chwraino twiwi, hinkhe tini oroni hoite 1000 ni upor nini 2000, 3000, even 5000 phano wng mano, Tripura hasteo kwbangma amchaio, chini Tiprasa student kwbangma poriwi oroni thangjak. Obo naharmung hwnkhe kaisano, chwng kami amchaio nugo, kami amchaio chini chwrairok kwbangma porina muchungwi rang rini biyalo pori maya, hwnkhe beshirbak chwng nukjakha chini Tiprasa dophao, madhyamik thangkha hwnkhe no nini 1 to 10 jora hwnkhe ekdom, salsa phano mane bisa phano fail wngya wngwi no lagatar pass khai thango, kintu jokhon te 10 pass wngwi madhyamik rwnani hwnkhe no kirijakma nugo, hwnkhe even chwng nukha tamo drop out kwbangma student wngo, hwnkhe abono naharwi no uansukmung phaikha je haidi dophano songchana thangkha o madhyamik no swkang par khaina nangnai. Ageo chini kwbangma college Agartala o je college tongo, Women's College hindi, MBB College hindi, BBMC College hindi, chini bukung bara nukmani khub tugo. Hwnkhe tabuk norok thangkha hwnkhe Women's College o phano jekunu college o hapdi chini borok kwbangma porinai tongo. Abo ekmatro kwbangma jagao omo hai khe drop songchajakma bagwino, omo hai khe society songchajagwi tongmani bagwino. Hinkhe chwng obo chwrairok chini Tiprasa jara fail wngwi lamao, tamo hwnai tei pori manglakha, chini lama bondo wng thangkha hwnwi uansuknai, abo hai uansukmungno kati rwna bagwi tei waisa je norok fail wngbo, borokni thinang ekdom naithothok khe tisai twlang mano hwnwi amo hai uansukmung tongnani ba omo hai khe chwrairokni life no kaham khlaina bagwi o hostel songchajakha. Tini oro mano kaimani 15 bosor running choli tongo. Hinkhe taklaini tei kaisa kok khub wngkha hinkhe, tamo hwnai tongthotok hinkhe obo hai chwng 15 bosor running o salsa phano amano obo hai khe chwng chini traditional ri kanwi tubui maya kho, taklai chwng traditional ri kanwi tubuma bagwi belai chwng kha tongthokjak, even chini chwrai jara tongnairok borokbo kha tongthokjak. Hinkhe tabuk hinkhe to drop out kwrwi kha, tabuk 6 to 12, tabuk hinkhe to drop out kwrwi kha, tabuk 6 to 12 anoro tongo. Hinkhe a chwrai chikon chikon 6 o pori tongnairok se borok miya emon khe kha tongthokjak. Oro hoite je jaga mwtai aro nahana thangkha khe chwng 20 taka thana simi se riksa bara nango, kintu borok aroni hoite himwi hailaikha borok aswk khe kha tongthoklaijak. Hinkhe aboni bagwi borok sio je bidya, Saraswati ma mane bidyani nini rwchapmung, nini tamo hwnai tam kwrwngrokni oborokni mwtai hwnwi chini Hindu sastro o hwnjago. Hinkhe aboni bagwi chwrairok khatung khajak khaino boni porarok teibo saka o kathung hwnwi chwng obo hai khe mwtai rwlai tongo. Even tabuk to bwskango jara matric rwnai, 12 rwnairok bongni thinang teibo kaham wngthung, borok teibo kaham result khai manthung hwnwi tini no o sal kaham o, o wngkha bo ang obono mwtai thani surio je jara chini dophani chakrirok je jaga tongwi phano pori tongbaithu, tobo phainai porikha jotoni bagwino kaham wngwi life o teibo kaham khe norok saka kaima manthu, chini dophani bagwi samung khai manthu hwnwi ang Isorni thani surio. Hingke ta kaisa ma'am, ta kaisa swngmung hingke o je khulukjakmani o hostel omo bwswk jora twi mane drop out jara pori tongphainai rok borokno bwswk jora bisi jora lai rwjakha ba bwswk bisi pori rwjakha? Borokno 2008 ni simi Covid ni pore tabuk 2023, 22 ni swkang drop jora wngkha, 22 ni simi hwnkhe ano bo boarding house mankha. Hwnkhe boarding house manmani pore ang tamo khlaio kha, kami amchaio chini chwrai kwbangma, jara para amchaio to chwng jotono sio, school nok haba nok hamya, master thangmaya, lama hamya, hwnkhe chini chwrairokni thani o talent kwrwi obo hai kwrwi. Tini oro kwbangma chwrai tongo, jara Monu ni tongo, nini Dosa Kanchanpur hindi, nini Sabrum hindi, mane kwbangma jagani no pirjak tongo, ano oro Chakma hindi, Tripuri hindi, Riyang hindi, joto jatni no tongo. Chini jeta 19 tribes hinjago, 19 tribes ni no tongo. Hwnkhe chwng oro o je ano boarding rwmani pore ang tamo khlaikha, kami amchaio jara chwrairok omo hai khe huijak tongo, porina muchungo, yang town o phai pori phainani kirio, karon town o chwraino porina hwnkha hwnkhe kaisa uansukthai phaio, boro tonnai, bara tonna thangkha hwnkhe to chwng si tongo, town amchai hamyano hwnwi romjak tongo, kwbangma chwrai kaham kwrwng nokni phai phano, kamini phai phano, jokhon tei phirok thango, tokhon nukjago tamo bo oino lama hamya digi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi guardian rok kwbangma uanajak, amo hai rokno guardian rok bai kok salaimang, guardian rok bai uanajak, amo hai rokno guardian rok bai kok salaimang, guardian rok bai chaplaimang, guardian rok bo chwngno biswas khai tini o six o pornai chwrai rok. Ani bwsa bo, ani bo bwrwi khoroksa bwsa tongo, ani bo four o pori tongo, hwnkhe ang bo bongno ani bwsa hai kheno nugo, even ani bwsa hai kheno bongno ang ador khaio. Hwnkhe o chwrai chikon chikon no ang bini je ama babu ano ang tabuk bongni ama babu. Hwnkhe kaham result manwi o jagani bongno kaham lama phunugwi rohorman hinwi. Hwnkhe ta tei kaisa swngmung ma'am, o wngkha bwskang rogo o hostel no bwswk jora tei kuchugo talang manai ba bwswk jora ahogwi manai amo naharmung kisa sawi. O hostel no kuchugo tisanani bo tei kaisa reason tongo. O hostel ni mung wngkha Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Obo sudu mung simi ya, obo chini bubagra je paithak bubagra hinwi hinjago, a bubagrani mungwi se. Hinkhe chwng agini simingno kami kami amchaio chwng jemon masing sal jora ri bagwina hindi, chamung bagwina hindi, abo hai samung khaio. Tei kaisa a jagao khlaio tamo chwng agi chini chini chai tongmung je chini bubagra Bir Bikram kintu sini baya, sibaya je bo paithak bubagra hinwi. To bono bahai khe kami amchaio nogo nogo sogwi man hinwi. Chwng hoito chini rang rini biyal aphuru aswk kwrwi phano chwng photo chikon chikon khe chini bubagrani photo no chwng sapogwi je jaga chwng camping thango, je jaga chwng ri chamung bagwio, a jaga no chwng chini bubagra Bir Bikram ni photo no bak tabuk. Abo emon jinis je ani thani o ang obo hostel phano, hostel hinwi nukya, ani nok hinwi nugo, ani bubagrani mungno, ani bubagra Bir Bikramni mungno ang ani kwthang tongsak, ang je jaga sogwi mansak, ba je jaga kaisa naharmung tongo je o mung sob somoino khujak tongnai, abo kahai kaisa chesta tongo, omo hai jagao no bono sogwi rinani hinwi. Tei ma'am, nini swngmung kisa rwsidi. Ang hwnkhe o hostel ni president hinwi hinjago, ani mung hwnkhe Shivani Debbarma. Hambai. Belai no hambai.